Noyono kasu phaika ang. Kosong se ang tongwi thanjak. Purung bokhorok. हम चले कहीं। Hi bolo. Hi bolo na. Hey, hi bolo. Hi. Ani freelancing course ni exam tongo, oboni bagwi ang kisa tabuk preparation ladok. Kok samya itayo, because tata burung burung bo office o chukalai tani nangno tamni bagwi ang i video tayo kok saya pati se video missing kaijak. To guys, tabuk thangano Jubur Noyono, tini oro freelancing ni exam tongo ani. So, ang almost late se wngkha. So, ang thangano. I hope ang select wngthok. I don't know. Tabuk phaika Jubur Noyono kasu phaika ang. Chwng seat rutuk laio room. 1 hour later. Tabuk se ang exam rwgwi phaika nogo, omono chini nok bai kisa koi se. To je kothin pura English bai, mane all questions English bai. So ang jebo phari omono rwgwi phaika. Ang ai job ni kosong se ang tongwi thanjak. Ni job preparation lagwi hai phai. To imo khai freelancing ni to, so all mane freelancing ni jeswk rongo phai, omorok jorok omni somporke phai phle. Bebe. Rosun hasing ulgano purung bokhorok songni bagwi haijugrok hormani. Lili bai mao, Lili! Mao! He, mui bekreng wasilaido, wasilaido. Lili, wngkha mao lai yak romwi romwi se wasio bukhuk bai. Mama no twi rw phai di pho. Oi. Kopal, bekreng se lai laio. Pailiya mao. Mama khai tabuk mui salam dok. Kolo. Mosorok ulwi rwkha. Mama sungtai, ani kam finish. Ani mosor ulwi rwgwi paikha, tabuk khai mama se sungchanai, ang sungya. So, porikha rwgwi phaikha, porikha rwgwi phaiwi mama no kisa chubakha, mosor tosor ulnani. To, wakhuk kaisa kanwi thangmani. Je wakhuk kai video khaijakha. Jangatani kanwi thanjiya, o lachijakha. Ani omo kamai thanjiya dogani wakhuk omo kuphur khaiwi. Omo tongo kansi kanjakjiya kobor bai. Milik mala. Wow, mai mui songwi bo mama tabuk songkha purung bokhorok. Tabuk mai chado. Tabuk tongo purungni songjak, bo khai omo khai, omo khai bumtok. Dimag hai ye dimag. The next day. Hello, tini khai next day. So, ang je exam rwkha miyago, freelancing training course ni bagwi. So, oro ang MCQ exam rwmani. So, oro ang baibani bagwi select wngkha. Ang tabuk jugal dok aro thani bagwi, baiba exam rwni bagwi. Okay guys, okay guys, I am going, I am going, I am going. चल चले कहीं, उड़ के हम चले कहीं, आसमां इश्क है, ख्वाहिशों सा खुला है, मुझको छू गया एक एहसास अनछुआ, जैसे कोई नशा आसमां में घुला है, प्यार हुआ हमको। प्यार हुआ, पूरी हुई दुआ। जिंदगी की नींदों की सुबह इश्क है, बड़ी खूबसूरत सी सजा इश्क है। हमको प्यार हुआ, पूरी हुई दुआ, हमको प्यार हुआ, पूरी हुई दुआ। Tabuk jugalwi tongkha ble, tabuk khai ang thanai. I hope tini baiba ni exam gam wngthung, chileng wngthung. Ye dekho, mama, sister, Lily Moni, Lily, ang thangdong. Tabuk ang phaijak, bidayo phaikha chwng mela. Naising tongdong tabuk. Number bai sabol. Tabuk hai, hai bolo. Hai bolo na. Hey, hai bolo. Hai. Tabuk ai jebo wngya kho, naisingwi tongo, 2ta baji thangkha je phungo phaimani. Tabuk bai barogwi bo supai kha. Li, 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 li. Ari jathai. Tabuk se nogo phaio ang 2ta baji kha, 2:30 baji kha. Lily. Nwng tamo thamchi kha ano? Lily, nini bwkha kosto wngkha. Ai. Ang bo twi o kha. Ang bwswk tayar wngkha ta Lily. Ang tini tini ador khailiya ta. Khulumkha jotono. So, ang birat busy tongo, aboni bagwi video rokbo gam khai khailiya. Ja kisa time man, ang try khaio vlog rok khainani, video rok khainani. So, ang freelancing ni oro nogo course rok khaini hinwi, so kwbangma time rwgwi ma tongkha, aboni bagwi ang video rokbo gam khai khaimaliya. Tabuk kok sagano kisa major kok point daio sagano. कौन है?